673-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла, имам ас-Сабунис яздина Ӏакъидатус-Салаф олуш Ӏакъидат жайна ду хӀара. Кху жайнахь АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь хилар ша дуьйцуш, вай мазхӀаб да волу имам ШафиӀи вало кхо. Кхо боху: وإمامنا أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي. Вай имам волу Абу ӀабдиллахӀ Мухьаммад ибн Идрис аш-ШафиӀи, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай имам волу хӀунда боху кхо? ХӀара имам Сабуни ву хӀокху имам ШафиӀи мазхӀабехь. ХӀокху имам ШафиӀис احتج في كتابه المبسوط. Ал-Мабсут олуш долчу шен жайнахь далил лаьцна-кх في مسألة إعتاق الرقبة المؤمنة في الكفارة. ГӀудан хьалха юьтуш йолу лай бусулба хила езаш хилар хьокъехь. وأن غير المؤمنة لا يصح التكفير بها. Бусалба йоцуш йолу лай гӀудан хьалха йитича, цунах кхачо а хир яц аьлла. Мича хӀуманца лаьцна цо и далил? بخبر معاوية بن الحكم. МуӀавият ибн ал-Хьакамс дийцина долу дийцарца. Ткъа и хӀун дийцар дара? وأنه أراد أن يعتق الجارية السوداء لكفارة. Ӏаьржа лай хьалха йита лиънера цуьнан, шена тӀера гӀуда доккхуш. وسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن إعتاقه إياها. ТӀаккха и хьалха йитарх лаьцна АллахӀан элчане хаьттира цо. فامتحنها رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха АллахӀан элчано теллира цу лайца дерг. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано хаьттира: من أنا؟ Ша мила ву? аьлла. فأشارت إليه وإلى السماء. ТӀаккха цу лайно элчанна а, юха стигал ишар йира. Яъни, цунах лууш дерг, и цо йина йолу ишар хӀун дара, цуьнан маьӀна билгалдо вайна кхидӀа имам ас-Сабунис. أنك رسول الله الذي في السماء. Стигалахь волчу АллахӀан элча ву-кх хьо, бохург дара. ХӀара маьӀнаш ваьшна дезачу агӀор дохуш дерш вай дац. Я кхузахь буьйцург Ибн Таймият Ӏабдул-ВаххӀаб кхетам а бац. Мелхо и шиъ а дуьнен чу а валале бӀешераш хьалха хилла волу, вай мазхӀабехь имам лоруш волу имам ас-Сабунис дохуш маьӀнаш ду хӀорш. Я имам Сабуни хилла техьа ваххабист, шел хьалхара хилла болу баккхийчу имамашийн къамелаш галдохуш, царна тӀе харцо кхуллуш, церан къамелашна харц маьӀнаш дохуш? ТӀаккха кхидӀа. فقال صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира: أعتقها فإنها مؤمنة. Мегар ду хьуна и хьалхийта, муъмин стаг ю иза. АллахӀ стигалахь хиларца мукӀарло дина йолчу лайне элчано ца эли: хьо ваххабист ю, я хьо муджассимахь ю, я хьо мушаббихахь ю. Муъмин стаг ю эли. ХӀара а дац вай ваьшкара дуьйцуш. Имам ас-Сабунис боху кхидӀа: فحكم رسول الله صلى الله عليه وسلم بإسلامها وإيمانها. АллахӀан элчано цу лайна хьукум дира-кх, цуьнгахь ислам ду, ийман ду аьлла. Ткъа маца дира элчано цуьнан иштта хьукум? لما أقرت بأن ربها في السماء. Шен Дела стигалахь ву аьлла цу лайно мукӀарло дича, وعرفت ربها بصفة العلو والفوقية. Шен Дела лакхаллица, тӀогӀула хиларца куц цуьнан девзича. ТӀаккха дира-кх элчано цуьнгахь ислам ду, ийман ду аьлла хьукум. Ваххабистиг ю аьлла хьукум ца дира. КхидӀа. وإنما احتج الشافعي رحمة الله عليه, АллахӀ къинхетам бараг имам ШафиӀис далил лаьцна-кх, على المخالفين في قولهم بجواز إعتاق الرقبة الكافرة في الكفارة. ГӀудан хьалха юьтуш йолу лай керста хилча а мигир ду бохучарна дуьхьал, بهذا الخبر, и вай хӀинца дийцина долу дийцарца. Ткъа хӀунда лаьцна имам ШафиӀис цу дийцарца далил? Вуьшта аьлча, далилан хӀунда лелийна имам ШафиӀис и дийцар? لاعتقاده, ша тешаш волун дела, шен Ӏакъидат йолун дела, أن الله سبحانه, цӀена волу АллахӀ хиларца, فوق خلقه, шен халкъан тӀогӀал аьлла ца дити. وفوق سبع سماواته, шен ворхӀе стигална тӀогӀул аьлла а ца дити. على عرشه, шен Ӏарш тӀехь, боху имам ас-Сабунис. كما هو معتقد المسلمين من أهل السنة والجماعة. Массо а бусулбанех, ахӀлу-сунна вал-джамаӀа болчеран йолуш йолу Ӏакъидат и ма-хиллара. سلفهم, церах хьалха дӀабаханчеран, وخلفهم, церах тӀаьхьа тӀебаьхкинчеран. Ткъа мичара хии вайна имам ШафиӀий Ӏакъидат иштта хиллий, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь хилар цо мукӀарло деш хиллий, муха билгалдели вайна аьлча, إذ كان رحمه الله لا يروي خبرا صحيحا لا يقول به. АллахӀ къинхетам бараг и ма вацара, сахьихь долу хьадис ша дийцича, цу хьадисехь дерг къобалдийр доцуш. Имам ШафиӀис АллахӀ стигалахь хилар дуьйцуш долу хьадис далилан лелийнехь, тӀаккха вайна билгалдолу-кх цу хьадисехь долу и АллахӀ стигалахь хилар бохург а цо къобалдеш хиллий, цуьнан мукӀарло деш хиллий, цуьнан Ӏакъидат иштта хиллий боху имам ас-Сабунис. Ткъа кху хьокъехь ма цу имам ШафиӀий шен къамел а ду. АллахӀе дерриге а куцош, чулоцуш, бакъо хӀоттийна цу имам ШафиӀис. Цо боху: «آمنت بالله». АллахӀаца ийман диллина-кх ша. «وبما جاء عن الله». Цу АллахӀера схьа мел деанчуьнца а диллина ша ийман. Ткъа хӀун ду цу АллахӀера схьадеанарг? И АллахӀ стигалахь, Ӏарш тӀехь хилар, иштта кхидолу дерриге а куцош цу АллахӀера схьадаьхкина дац вайна, цо дийцина дац вайна? ТӀаккха ша цаьрца ийман диллина-кх боху имам ШафиӀис. Ткъа муха диллина ахь цаьрца ийман? Муха ву АллахӀ Ӏарш тӀехь, я муха ду АллахӀе кхидолу куцош? КхидӀа жоп ло ШафиӀис: «على مراد الله». Цу АллахӀан ма-лаъара ду-кх. Цу АллахӀан шена ма-лаъара ву-кх и шен Ӏарш тӀехь. Цуьнан там болчу кепара ду-кх цуьнан дерриге а куцош, боху. Церан маьӀнаш шена ца хаьа, я церан маьӀнаш даха мигир дац ца боху имам ШафиӀис. Мелхо а ша ийман диллина цаьрца, цу АллахӀан ма-лаъара боху. «وآمنت برسول الله صلى الله عليه وسلم», иштта АллахӀан элчанца а диллина ша ийман. «وبما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цу АллахӀан элчанера мел деанчуьнца а диллина ша ийман. Ткъа юха хӀун ду цу АллахӀан элчанера деанарг? И АллахӀ стигалахь хилар, Ӏарш тӀехь хилар, иштта кхидолу дерриге куцаш цу АллахӀа элчано дийцина дац вайна, цо деана дац вайна. ТӀаккха ша цаьрца ийман диллина-кх, боху имам ШафиӀис. Ткъа муха диллина ахь цаьрца ийман? Муха ву АллахӀ Ӏарш тӀехь? Муха ду цуьнан кхидолу куцаш? على مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цу АллахӀан элчан ма-лаъара. Цуьнан ма-лаъара диллина-кх ша цаьрца ийман, боху. ХӀара ю имам аш-ШафиӀи Ӏакъидат. Къеггина цо ша царна билгалъеш. Ткъа кхузахь юха а хӀоттало-кх хаттар. Ва нах, диъ мазхӀабах кхоалгӀа мазхӀаб, вай ШафиӀи мазхӀаб да волу, 150-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу Ибн Таймият Ӏабдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валале 100 шераш хьалха хилла волу имам ШафиӀи хилла техьа ваххабист, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь ву бохуш йолу Ӏакъидат йолуш?